Stari Sloveni su se bavili zemljoradnjom, stočarstvom, lovom i ribolovom. Ratarstvo im je bilo primitivno. U šumskim predjelima su krčili i palili drveće i na zgarištima sijali žito, najčešće proso. Ipak, takvo zemljište je bilo slabo plodno, pa su često morali mijenjati mjesto stanovanja i praviti nove krčevine. Poznavali su neke vrste voća, kao na primjer jabuku, krušku, šljivu, trešnju. Također poznavali su i skoro sve vrste domaćih životinja, jer su stokom najviše trgovali. Otuda je i poteklo dvostruko značenje riječi blago. Već smo rekli da su stari Sloveni živjeli u blizini rijeka i vodenih tokova. Tako su poznavali lov i ribolov, a bili su dobri i u građenju čamaca, koje bi uglavnom izdubili iz debla drveća. Sakupljali su med divljih pčela i od njega pravili opojno piće medovinu. Ljeti bi stanovali u drvenim kolibama, a zimi u zemunicama ukopanim u zemlju. Njihove kuće imale su više izlaza, vjerovatno zbog sigurnosti. Stari Sloveni su živjeli u rodovskom društvenom uređenju. Rod je sačinjavalo više srodnih porodičnih zajednica i tako je nastajala zadruga. Zadrugom je upravljao najsposobniji član, domaćin. Više srodnih rodova sačinjavalo je bratstvo, a svako bratstvo imalo je svog izabranog starješinu ili čelnika. Nekoliko bratstava sačinjavalo je pleme koje nije moralo biti zasnovano na krvnom srodstvu. Na zajedničkim skupovima saplemenika rješavala su se pitanja od opšteg plemenskog interesa, a tu se birao i starješina plemena župan. Vlast župana je bila ograničena. On je predvodio i predstavljao pleme, a oblast koju je pleme naseljavalo zvala se župa. Zabilježeno je da Sloveni nisu ubijali svoje zarobljenike, niti ih pretvarali u robove. Oni su ih zadržavali kod sebe i tražili otkup. Ukoliko otkup ne bi bio plaćen, zarobljenik bi bio oslobođen i imao je slobodnu volju da ostane u zajednici ili da ju napusti. To znači da kod starih Slovena nije bilo razvijeno klasno robovlasničko društvo. Slovenska plemena vjerovala su u mnoštvo nadprirodnih bića. Pokušavajući da objasne pojave oko sebe, imali su dualistički pogled na svijet sa imenima bogova Bijelbog, Črnobog, Dajbog, Zli bog, odakle imamo izraz do zla boga i tome slično. Također, postojala su i opšte poznata božanstva. Perun ili Sentovid, bog sunca i gospodar munje. Vesna, boginja proljeća. Volos, bog zaštitnik stada. Morana, boginja smrti i zime. Vjerovanje u moru, u pomor, znači u smrt. Radgost, bog zaštitnik gostiju, odnosno putujućih trgovaca.
Stari Sloveni su vjerovali i u brojna niža božanstva, kao što su vile, vampiri, vukodlaci, vještice i druga nadprirodna bića. S vremenom su pod utjecajem religija drugih naroda evoluirala i vjerovanja Slovena, pa su tako kasnije svojim bogovima podizali hramove, izrađivali njihove kipove i prinosili žrtve. Mnoga od svojih vjerovanja i vjerskih običaja Sloveni su zadržali dugo i neka od njih su prenijeli i u hrišćanstvo. Tako, na primjer, paljenje vatri, simbol boga Peruna. Kod Hrvata danas su ivandanjski krijesi ili krijesovi. Kod Srba to je badnjak. Krsna slava, znači bog zaštitnik doma. U hrišćanstvu to je neki svetac. Davanja daća, gozba za pokoj duše umrloga i drugi.